Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo programu ya Kulinji yomwe imapangika pa Times 360. Moses Kunkuyu Anyetsedwa Ndi Mafunso Okhuzana ndi za Mafuta amene akusowa. Takhalani pomwepo timvetsere kuti iwo anati chiyani. Ndi D0 mkhani ya mafuta ndiyovutira pokombe zipasi panopo nde yafika posauzana mwana wakanapala kunena muona mtima mafuta panopo avuta mochulukira kubasibasi chachitika ndichonena kuti ku Mozambique kukuwavuta nkhani zachisankho za ndale kuli mpungwepungwe kumene kuku kutanthauza kuti zakumeneku zomachokera kubera ndi madera akumene ku Mozambique ku zayimikidwanso kuonjezera pa mavuto ifano mezi machitika zimenezo kuti mafuta awatamba kale kusowa pa mavuto osiyanasiyana mwaka okhuzana ndi za foreign currency forex ndalama azakunja tilibe mafuta anazasowa ndi ali mkati mosowa chifukwa chakusowa kwa forex ndiye madoko ena sowa adzatsekedwa chifukwa cha zimpungwepungwe za ndale zimene zili komwe ndi kukhanga kuti zachita double ndiye tikunena pano ayi mafuta kulibe akusowa vanthu vakugona kumsewu kuthaki kani yopyatu yowawa ndiye mkatikati mwazokhoma zoterozo zikuoneka kuti nalo boma lili kakalakaka chifukwa nkhani imene iboma silinga magone tulo ndikhulupirira kuti kumene kokubwako sakugona ndino alengeza madzana apitawo kunena kuti akuti boma lagula mafuta 51 million liters ya mafuta yagulidwa kumene kukhale ku UAE kwa Abu Dhabi 51 million liters imeneyi akuti yagulidwa kudzera mundondomeko imene president anazayichula masiku apitawo ya government to government ndi boma la UAE United Arab Emirates komanso pano iyi mkati mwake muli Kenya chifukwa ndondomeko ya ku Malawi wa kuti sinakhazikike ndiye m'malo mwake agwiritsa ntchito ndondomeko ya ku Kenya government to government between Kenya and UAE ndi ya Malawi alo amene mumo ndiye ife tikufuna tifufuze nkhani imeneyo itambasulidwe kuti kodi mafuta amenewa 51 million liters ikabwera ithandizire bwanji pavuto limene lilipo afike liti mafuta amenewa zimene ziziza ku Kenyazi bamwe kandondomeko yake njotani ndi Malawi ikulipira bwanji ndiye ikulipira pali mafunso ochulukira kwambirimbiri kodi amene akuyendesa project imene ipano ndi ndani ifo nkhani ya mafuta timadziwa kuti amagula kuno malo mwa boma limenelo ndi awa anokima ndiye kulipa cha APIL kuti anthu amene wa mu project imene ikuchitikali akutenga magawo ake ati zikachitika zinthu zogula zinthu zazikulu za mtundu ngati umene ma public procurement nthawi zambiri mumalowa nthenya zakatangale kuti kwachitika ndondomeko zotani zokuti nyasi zakatangale zisalowe mu chinthu ngati chimenechi kodi yankho limene takhala tikulidikirira kuvuto la mafuta lingakhale limene la government to government mafunso ngambirimbiri akunyamula mafuta amene wakubweresa kuno ni yani kuti apezeke pa pampu kuti ine ndikathire mafuta amene wa mu 51 million kwacha 51 million liters wa tiyembekezere liti chifukwa ena pano pamene amva nkhani imene ayimika kai galimoto kuti ikafika 51 million imene pamene ndituluke ndipite ku filling station ndiye apita liti ndi nkhani itu yachitali program yathu tili nawo anduna zofalisa nkhani amene wa honorable Moses Kunkuyu tili ndi Henry Kachaje amene wandi mkulu wa nthambi ya boma yoyang'anira za mphamvu mera Malawi Energy Regulatory Authority tili ndi John Kapito amene amatiyimirira ifeyo anthu ogula programu yake ndi imeneyo chonde musatalikire mkhale pomwepo kuti mumve chifukwa inenso ndikufuna ndimve 51 million liters yamveka kwambiri kuti zoonadi izi afika liti akuti anafika Saturday ndiye matankala ayamba kuloda so timve tikhale limodzi timve zoona za nkhani chabwino apapa tisatayeso nthawi yayi ndikufuna kuti ndilowetse alendo athu Honorable Moses Kunkuyu ndikulandireni ku program yathu Honorable mwadzuka bwanji ine moyo wangwiro ndithokoze kwambiri ndiona kuti ti limodzi program imeneyi bwana Henry Kachaje kumera mwadzuka bwanji
kumera bwana kachaje kumera kulizi chabwino bwana kapito kukama mazuka bwanji anda twabunanga ino bwana pike ayi ine moyo wangwiro ndithu ndingofufuza ya kachaje kuti ili bwanji chifukwa akachaje wa kumeraku anayenera kukhala nafe program iyi tione kuti zikhala bwanji. Kulinji tikudalira ino Kulinji Malawi Kulinji ino chabwino akachaje sakuyankha pakali pano foni yawo ikungoyitana mina tivomere kuti ndi munthu otangwanika kwambirimbiri koma anduna anawonso otanganidwa kwambirimbiri tapeza tili nawo program imeneyi ndiye tiyamike akachajewa tikhala tikumayesabe tiyesanso Frank Banda amenewa ndi aku Transporters Association kuti timve kuti kodi mathankala ali akuyenda bwanji. Chabwino anduna ndakulandirani kale ku program yathu nkhani ndi imeneyi ya 51 million liters za mafuta zimene zikuyembekezeka akuti zagulidwa zikuyembekezeka kufika ku Malawi kuno. Mwina background yake ya nkhani kuti tisanalowe mkati mweni ndiyotani Honorable 51 million liters from United Arab Emirates. Honorable Kunkuyu. ndiwapatse moni wana John Kapito kumaso wafuna garagaza bwini yosopano muri banji ndiyambe kuti wana Kapito andibino kayino inacho ndikufunire ni chaka cha bwino cha 2025 kwambe nkhani ya mafuta ndizoona kuti yakhala kuti ngotitsa kwa zaka zambiri. Nkhani yake ikulu ndiya kuti kuchokera kwa mafuta awa ndi kumene mafuta awa amafunika kugulidwa mu ndalama zakunja zimene dziko la Malawi kwa zaka zambiri lakhala likumapeza movutikira. Ndipo mayang'anisitsa kuti kodi anzathu amapeza bwanji mafuta mu njira zimene zikhoza kukhala zokhazikika ndiye kuti dzikonso limenera kuyang'ana njira zomwezo kodi lingapeze bwanji mu njira zokhazikikazo. Ndakhala tikuvutikana nkhani imeneyi mwina kwa miyezi ingapo yapitayi koma nkudzapeza kuti kudachitika chisankho chija ku Mozambique kumene timadalira kuti mafuta aja adzedzera ngati njira yofunikirapo wapeza kuti kumene kuja kwavuta ndipo aliyense akudziwa ku Mozambique sikudupika chifukwa imene tatsala ndi njira imodzi yomadutsira mafuta. Kale kuti vuto linalipo inde koma mukhonzaso amalala akhoza kukumbukira kuti lilipo choncho koma timapezera kuti akubwera kuwapezera kuti tikuwozerana kuti ayi mbali yawo afika motere mbali yawo afika motere koma mmene zachitika izi ku Mozambique vuto lija lakulira kuliranso kuti upitiriza pamene linali. Ndipo mayang'ana njira zokhazikika anthu anayankhula kwambiri kuphatikizapo makomentators amene kuti zikuoneka ngati nkhani ya mafuta ayi mukugwiritsa ntchito timamva yoti madobadoba. Zikuoneka kuti dziko la Malawi mukugwiritsa ntchito madobadoba kwambiri. Chifukwa chani pakupezeka maagent mu nkhani ya kuyitanitsa mafuta. Chifukwa kuti kuyitanitsa mafuta zena ku maagent ndi pamene mafuta ato pena akumavuta chifukwa chakuti maagentiwa amakhalanso ndi macondition yawo kuti nawonso mwina akufuna akalipire kumene akatenga mafuta awo. Pressure imeneyo imabwera pa inu ngati dziko pa nthawi imene pressure ikubwera ndalama zakunja zichamulibe. Ndiye kuti that was an advice onalangizo kuboma kuti chimene tikuona aboma mutakhala kuti mukugula mafuta awo kuchokera kwa amene amapanga mafuta awo ngati mmene amachitira anzanu ku Kenya mmene amachitira anzanu ku South Africa. Tikuona ngati kuti ndondomeko imene ikhoza kuthandizira kuti mafuta asamasowe. Their president anazidi kuti kwabwino kuti tiyang'ane njira imeneyi kuti tikhoza kumagula mafuta kuchokera kwa amene amapanga awo. Ndipo tinamva kuti anayenda kupita kuja ku Abu Dhabi komanso pakati apo kutenga umene unaperekedwa ndizo kuti pasayinidwa kumvana pakati pa dziko lino ndi dziko la Kenya. Ku Kenya kuti wa Kenya amagula mafuta kuchokera kwa akuzitsini aja. Ndondomeko iyi
eku Dubai inafotokozedwanso kuti mu February chaka chino cha 2025 tikuyembekezera kuti timu yakumene kuchecha ibwere kuno kuti mgwirizano ukhoza kumatenga state ina. Koma pasadafike pamenepo tapezeka tili mu nyengo yofunika kuti tikhale ndi mafuta mwa emergency chifukwa chakuti zavuta kwambiri kusowa kwa mafuta. Anadzayapezeka anduna iwo aku Malawi kuno asa energy kuti ndanzawo aku Kenya anasainira na mgwirizano wa chimvano chonena zakuti tikhoza kumathandizana pankhani zimene za energy komanso za mafuta. MOU ndiyofanana ndi ndosana sainana ndi kampani naso kana ndi dziko la Mozambique kuti chimvano chimene chimakhalapo pakati pa mayiko amene akhoza kuthandizana mu zinthu zosiyana-siyana. Kodi kufunza kuti awa aku Kenya ali ndi mgwirizano umene iwowo amatha kutunga mafuta kuchokera kuja ku mayiko achikwera. Ife tapezeka mu nyengo ya emergency pamene tinati uli bwanji kudzera mu mpaipi yanu kuna kudzera mu ndondomeko yanu omwe nayo kale kuti mumatunga mafuta kuchokera ku gafu bwanji nafenso tikapeza nawo mafuta okwana 51 million liters. Malipo amene watata abwere panopo ndi kuti akhoza kufika pafupifupi kujaza ma reserves athu amene tinawo kuti tifikire mafuta amene timasowa kuti tisunge kumene kuja malinga ndi malamulo amene amakhalako akasungidwe ka mafuta. Panopo ngati mafuta tikupezeka tilibe pa filling station ndeti nkhale kumatanki kwathu kumatindi kuwinga kuja kumasoka nengo kuti kumene kuja kudauma kulibe mafuta. Umeita bora 51 million liters zimene tipeza kuti ma filling station monse mafuta alimo madepo alimo komanso kumareserve kuloze tsopano kwayamba chinyontho choti mafuta ayamba kusungika. Mwina ongo chakwa chabe kuneneja mfundumeni kumene yabera mofuna kupanga adira activation imene tinaita dakali pano imene yakulanso kwambiri chifukwa cha kuchinjika kwa Mozambique kumene timadalira pobwereza mafuta kuno. Panopo muimereka pamenepo koma musinachoke agreement ya Kenya makamaka ili ndi magawo anji ndi ya emergency mmene mwaneneramo ikukamba za mafuta basi kuti muzitenga mafuta kudzera mu G2G imene Kenya ili nayo inuyo pakhalika extension ka emergency yomatengera mafuta kubwera kunoko kapena it is just a one off for this 51 million liters. Mgwirizano umene anasainira Luna as energy kunoko ndi anzawo wa Kenya uli ndi makomponents angapo umamuna zingapangiri ko also of my mind of my head koma chimene chimatikatsa chidwi kwambiri kuti yang'animbo ni mungo ya G2G imene ni kanya kusowa kwa mafuta ndio kuti chimene chili chachikulu kwambiri mgwirizano umene omwe ndiyofuna kuonetsetsa kuti mafuta adisiwa Malawi unifoti ngati mgwirizano umene ulipo ndi petromo ku Mozambique muona kuti ndi ophatikizanso pali nkhani za mphamvu za magetsi izi ndizogera ifo kuti dawo ndikana nayo timapatsirana mawaya amagetsi amatawolo kampota kubwera kuno koma kukenyaku ma components onse amali mugwirizano umene ndiye kuti sindingawathule ngobeka mutu mukama. Pamene pompomveka koma pamene tikunena ndiponena kuti agreement yo ndi ya 51 million liters yokhayi kapena is continuous kuti akatha kubwera awawa atha bishwa mafuta wazifunikirabe yathu ya G2G yathu idakali nkati sinasainidwe ndi zopitirira kapena ndi one off. That was the question. Kapena that is chimene simungaunike pakali pano. Kuunga kwanga kukhala kutetekera chifukwa chakuti obviously zina zonse timenera kuti yankhule nawo amene achita zosaina zimene kuti atipatse ma details onse. Koma chimene chikudziwika ndi chakuti ndondomeko iyi ya emergency yabwerapo pa nkhani iyi ya 51 million liters koma mgwirizano ulipo okuti itafuze kuti yagwaso nyingo ino imene kuoneka kuti emergency tikonzaso kutindula kudzera mu ndondomeko yomweyo iyi ni kukamba ya mgwirizano uwu pakukenya kuti njira iyo dzera kukenya imene tachita pamapaya kuti tapeza kuti tiliso nyingo ino imene tikayitchule kuti ndi emergency tikonzanso kuthandizira kudzera mu ndondomeko yomweyo.
Chabwino, ndikuthokozani kwambiri anduna khalani pomwepo. Akapito asanalowe Jona Pankuku watu ndikulonjere. Chabwino sa. Ndimafuna kuti ndipemphe amene ali kumakinako. Kuti nambala ija yakajaja asaireke kuimba. Yakajajetu. Asaireke kuimba. Inenso kunoko ndijoyesera kuti ndiwafunsire mune ali. Chifukwa chakuti mabungu kadamiro wawa. Pazochitika ngati izi. Adipezeka ndikutelekadi mayankho amene Malawi adawapatsa ntchito kuti adipatsa mayankho mbali. Thank you very much. Tikuthokozani kwambiri anduna kuti mwalowererapo pamenepa kumene kuli akachajeko anduna akuti inuyo muzipezeka pazokambirana ngati zimene zizi kuti muzitha kukwaniritsa kugwira ntchito imene Malawi anakulembani mawu anduna ndi amenewo. Ndiye ndikuthokozani anduna, ife tikupitirira kwa yesa chifukwa pakali pano pali zokamba zonena kuti boma mukwachita sideline anthu amenewa. Kuti no mwayamba kumagula nokha mafuta awa anokima ali kuti amera ali kuti, so akachaje is very very crucial kuti tikhale nawo ayankhe ndi pakamwa pawo nkhani imene musayankhire yayi. Ndakuthokozani anduna, tipitirira kwa yesa. Okay, Jona Pankuku, nkhani ndi imeneyi 51 million liters tukamba pano kutanga poti ku Tanzania anthu ali kakala kuloda kuti zidzibwera kuno. Ukuti bwanji? Toyamba ndinene kuti tinkhani yabwino kuti inaboma amidst the crisis that we have yatenga state yamuna kuti inatikhangati kuti kupezeka kwa mafuta mdziko muno kwakhazikika. Ndikugwirizana ndiyo tike zinambiriwe kunena kuti zinthu mdziko muno izibwino kwenikwi mafuta amene akubisa nawo pofuna kuti apeze mafuta. Sote kwambiri nchonena kuti izi zikuchitika patathamwina sabata zingapo akuluakulu aboma kuphatikizapo anduna amene nawo pano atapereka chiyembekezo kwa Malawi kunena kuti the fuel supply ipanga stabilize muno. Komano zinthu zikuoneka ngati kuti sizikuthekayi. Ndi yokhudzana ndi kuti dziko la Malawi lapeza mafuta kudzera mu government koma yodzera ya Kenya imene ubale ndi the United Arab Emirates kupeza yathu sinatheke. Nkhani imene inso kumayambiriro mu November uka khanga kuti akula amadumba ayankhe kuti kanti chifukwa chonena kuti pamaoneka ngati kuti kuchita zinthu poyera kumasowa mmene akanduna kunena kuti tikanakonda akachaje ndi ma stakeholders ena akhale nawo pa discussion imeneyi. Asikuzira kupanga clear out certain things because panali ma stories ena amene they were public amene amanena kunena kuti pa deal iyi ya ku Kenya some key stakeholders at the Capitol Hill anapangidwa left out. So panali maina amene amachulidwa mwina ali kugarando kukhala kunena kuti kodi the Malawi government delegation made apita ku Kenya kasainira deal iyi ndi ndani. Kwa ana machulidwa ati maada aba kuti kapena mene sikuuzitsana kwambiri awandapezeka po bwanji ababa kuti kwajani awasala pezikepo. So mina on that part ikhale very clear. Ndikunena izi chifukwa nena kuti zibani akula zibani zochita boma nyumba ya malamulo kuti kuda deal na yake mile ipange facilitate the government to government show deal in United Arab Emirates. Akapanga response kunena kuti akapanga rather kunena kuti boma lifuna ligwiritsa ntchito njira iyi kuti zibandalama. So any other mafunso senda wesamanga zitinge omone senda kuti pali ma gray areas ndikuti anthu bwerera kuti mezi zina kupazija. So mafuna kuti mina nduna ngati angathe
ati photo kuti delegation imene apita ku Kenya nkukasainira on behalf of the Malawi government kunali ndani ndi ndani muna yambe ichoncho komano kungotsimbika kunena kuti vuto ililira kusowa kwa mafuta mpanga affect kwambiri ni ya Malawi. Malawi ambiri akukhala pa ukapolo because of this problem. Zoona zake zimene zozo Jonas kutiso kuyonjezera nkhani imeneyo. Mwina anduna ndisinapite kwa akapito mungathe kuunikira area imene yonena kuti kokasainira agreement ya emergency ndi dziko la Kenya between Kenya and Malawi imene ikubweresa 51 million anati imirira ndi ndani kumeneku ndi zimene akufunsa apankuku mwina funso likhoza kuyiwalika. Nkhani zonse zokhudza mafuta kapena za mphamvu za magetsi mdziko muno tidazipereka ngati dziko ku nduna umene umayang'ana zimenezo. Ndekuti pamene pakusainidwa zimenezi payenera kuti pakhale ndunayo. Ndekuti ndunayo yatengana ndi ndalama popita zimene zozopa chitetezo cha boma. Ndekuti mwina sitingakhale makamaka ku office kwathu sitingakhale nazo chidwi chilichonse chifukwa nduna nthawi zile makhala ndi mwina personal assistant ine makhala ndi ena ku office kwawo akakhala kuti mpata kuti akhoza kuyenda ulipo. Ndekuti anduna ku office kwawo anatenga ndani ina nkhani imeneyo ifeyo ku office kwathu ngati ku information sitimakhala nayo busy. Ife timakhala busy ndi kuti odana kasenayo anapitayo ndi ndunayo kuti ndekuti anapita ndi ndani tikhoza kufunsa anthu nawo kuti muli kuyenda kwanu munatengana ndi ndani kapena ena ndi mmene kuti mukitendawo muzikutenga ngati chimenechi munawatenga kapena simunawatengesa chifukwa chanu. Mina pike tipo mwepo tinamva kunena kuti boma lapangaso ngenzi amene anali former National Oil Company of Malawi acting chief executive officer Helen Buma kukhala chair wa advisory team ya madilu awawa government to government. How true is that? Mukanga timadumpa information yake. Nkhani imeneyo ndikudziwa kuti pali technical team imene anakhazikitsa president. Technical team imeneyo obisi yake mimbo yake ndikhoza kulipanga sourcing kuibereka koma amene akupanga chair technical team imene the minister Anyetsedwa Ndi. Then nthawi zina ma advisory roles amatha kukhala unmuted. Nthawi zina amatha kutchuliziratu kuti technical team aliso akuti amene adzipanga play role yakuti ngati ma advisors koma nthawi zina advisory role imatha kukhala muted ndikhoza kuti osapezeka pandanda ndapo koma ndikhoza unena kuti I can find out and nkupereka ujeni imeneyo ngati role imene adapatsidwa a former CEO anokma ndipo kuti akugwira mu ntchito ya mtundu wanji data chamketa in other words anduna kunena kwina ndikuonena kuti information imeneyo mulibe imeyo simukudziwa zokuti former CEO and akuchita chair committee imeneyi kuza energy pakali pano simukudziwa kuti ndizoona kapena sizoona. You need to find out. Kupanga chair ako I have confirmed kuti it's the minister of energy. Yes, from being a member, even a member, advisor. I will advise around the government to Mina this rasun tepo PK. Yeah. Unapusta function na kuti validity ya ubayo mene tatalwa ndi Kenya. Sinambe response anati it's for how long? Ananena kuti it's an emergency one komano ndiyo kuti patachitika another emergency katikati mwandime tikudikira yathu ya G2G pali kuthekera kuti imeneyi ikhoza kupitirira kugwira ntchito. It's an emergency koma it can be extended to cater for more emergencies. Ndikhulupirira anduna ndi mmene munayankhulira. Ndinaka motepa. Ufusa kujifunza kuti ma reports from Kenya published reports as soon as kunena kuti there is this gentleman Ochedwa Muhammad Libani amene ndi principal secretary for the state
osakhala amu framework kandi MOU kandi framework ili at MOU idipatsana mafuta mochuluka chonse pamwezi kapena pachaka koma popeza MOU ilipo pano kuti ndi emergency bwanji tigwiritse ntchito mgwirizano tinawo kapena chimvano tinacho chicha kuti atipatse mafuta okwana 51 million liters amu emergency. I hope that's clear. Okay. All right, for now, Bwana John Kapito, nkhani ndi zimene zizi, nkhani ya mafuta yavuta, and it has been compounded ndi nkhani zimene zikuchitika ku Mozambique at the moment. Boma lapeza relief agula akuti 51 million liters imene zikukambidwira apazi. Mukuti bwanji Akapito? Nkhani ndio yoti aliyense akusadira Malawi muno chifukwa choti yafika povuta kwambiri. Yeah. Nkhani so imene imuriupereka chiwidi makamaka poyang'ana kuti chuma chathu chikuyenda bwanji. Komanso chikukuza bwanji munthu ogula zimene zikuchitika malingana ndi tukupa ma MOU kuti ma MOU amenewa kapena mgwirizano umene ukuchitikawo ndikabweresedwe kapafuta kuti kukukhudza chani munthu wamba ukoko. Yeah. Zimene takhala tikufotokoza kunena kuti mafuta timanena kuti ndi strategic commodity mziko muno pachoti timaita kuita tisakunja komanso timaitanisa ndi ndalama zakunja zimene zimafunika planning yokwanira sanapange china chilichonse. PK mwakhala mukulankhula nkhani yokwana 51 million imene ikubwera. Yeah. Imene pakati pano ili njira. Sisi Malawi limagwisa ntchito 50 million kwa mwezi. Yeah. Ndeti kamachoza 51 million tobaka ngati kumachiwa million kumakanga kapena ndichinena kuti ku Malawi kuno sinabwereko ndikutayi. 51 million imene ikangubwera kunoko mwina ndi 2 weeks or 3 weeks ikhala itata ndikuvuta kumene trina ko pakali panopa. Koma mafunso amene makhala mufunsa papankuku ndi PK ndonena kunena kuti mwina nduna atifotokozere kodi kubwera kwa mafuta amene wawa apereka chiyembekezo chotani kusogolo kuno pakupitirira kwa kubwera kwa mafuta amene wawa. Pachimene anthu akufuna sikuti kapena ndikugwirizano kapena chani kumbuyo konseku mafuta akhala kubwera mdziko muno sikuti Malawi amauzidwa sikuti kapena pali mgwirizano kapena pali chani ayi chimene umachita ndikunyamuka ndi galimoto ndikupita pa filling station ndikukathira mafuta. Yeah. Ndi chimene anthu ali nacho chidwi kwambiri ndi mmene zinthu zikuchitikira pakali pano pakuti afotokozeredwe chifukwa pali kusintha kwakabweredwe kwa mafuta pakhalanso kusintha kakayendesedwe kake chifukwa choti pakali pano patikumva kunena kuti anduna wonda amene awakuchita zimene zonso nkuonanso muyang'ane ofesi ya mera ikulephera kuti tiyike pati kweni iwowo ngati regulator ali pati ntchito yawo izikhala yotani pa mgwirizano umene uli wapafutawo pakali pano. Actually aujeni akachajezi kukanika kuti tikhale nawo apapa kutanthauza ndikuganizaso kuti vuto lawo ndi limenelo akulepheraso kuti atulukire pano kuti afotokoze pamwinaso nawo akuona kuti mwina akankhidwa uko koma akanakhala kuti mwina akazanene mwina akanathandiza Malawi mina anenera nduna unena kuti anthu angati amene wawa ndofunikira kuti azipezeka kuti azichosankhawa ndi maganizo amene anthu amakhala nawo ena oganiza molapika kapena molondola zimenezo zimathandiza Malawi kumaganiza bwinobwino. Koma ndinene zoona kunena kuti mafuta mdziko munomu ndondomeko ina iliyonse imene tikayiganizire ndikumva pakali pano patuluka mangani ya ku Mozambique kumbuyo konseku simabweretsa mafuta amochuluka kwambiri yayi mafuta ambiri timatengera ku Northern Corridor ku Tanzania. Yeah. About maybe 80% or thereabout. Ukuti matenga yambire chochepa. Ndiye noti katena kuti chifukwa choti mafuta akuvura pakati pa Africa kwenda ku Mozambique ndiye tibwina tira kuisa. Koma chimene tidakhala kuti mwina tukamba pakati pa ndaundi mgwirizano umene ulipo kodi uthandiza bwanji kuti upangise kutena kuti line imene ikuoneka kuti ikufuna itivute ndiye tiyapemphe zibambo athu ku technical uku kuti thamangise mafailo kuti line imeneyo ibwererenso chifukwa ndi nkhani yofunikira kwambiri imene tikukambirana pano kuti kodi nkhani za mafutazi
zikuyenda bwanji. Makamaka chimene chatsitsadzayi apa ndi mafuta amene agulidwa posachedwa apa 51 million liters, mmene momwe muli diesel, mmene momwe muli petrol. Ndiye chikhulupiriro cha Malawi pakali pano amene tikunena pano akuponyana zibonga ku mafilling station kuchifano bata lenileni sili kutheka ku mafilling station ambiri. Ena mafilling station ena zikumatheka ndithu anthu kukhala malaini, koma kuli anthu osiyana-siyana kumene koko amene anjingaza moto, amene basi, amagali moto, ambirimbiri osiyana-siyana onse ali kumeneku. Ndiye ndi nkhani yovuta kwambiri. Mafuta akafika pamene afika apa dziko limaoneka kuti dziko muno muli mavuto ndithu. Chizungu chake amati strategic commodity. Palibe anganame pakali pano. We have a problem on our hands, and vuto limenelo ndi limeneli la kusowa kwa mafuta. And kusowa kwa mafuta kumayimika china chilichonse, kumachita affect china chilichonse mdziko. Tikunena pano ma transport amayendedwe, makukwera mini basi kandi kabaza zimene mitengo yakwera, zinthu ma sitolomo zakwera chifukwa cha vuto la kusowa kwa mafuta. So ndi vuto lalikulu kwambiri. Apapa timayankhula ndi akapito taisesa line imeneyo is back. Akapito mumayankhula pitilizani mukunena kuti vuto lenileni ndi continuation yakapezekedwe kamafuta 51 million imene ithandizira bwanji pamene ipo pitilizani. Mafuta kunena kuti makuzera mwina kunduna wazofalisa nkhani ya umene anduna taizonse amapezeka kufotokozera Malawi. Ndi atukozenswa ndunawa chifukwa choti amathandiza kwambiri kusimikiza kunena kuti Malawi akupandira utenga okwanira. Koma chimene chikupandizuza kwambiri ndi mabungwe ena amene ndi aboma amene amathandiziranso kuyendesa zimene zizi kuti aziperekapo nkota yawo kunena kuti kodi zinthuzi anthu akuzimvesa bwanji. Apapa ndimafotokoza kunena kuti mafuta mdziko munomo asokonekera ndipo asokonekerabe ndithu kwa nthawi yayitali. Tidafotokoza zimene zizi kwa nthawi ina yake dziko lino lidakwiya kwambiri kumva kuti tifuna ndikweze mtengo, koma tidauza kuti ukakwezedwe ka mtengo kamasiyana ndi kusowa kwa mafuta. Afike pakali panopa umene Malawi akumana nawo, mmene katundu wakwerera Malawi afuna kuti atafotokozeredwa zoona. Kuti kodi mafuta apitirizabe anthu kuwapeza bwanji osakhala kuti azigona ndi kumaganizira kuti mama wandirawire kapena usiku tinyamuke tikagone pa filling station. Tikanakondwa kunena kuti amera kodi pakali panopa mu act imene ya nyuwani imene yapa apangayi amera udindowo ndi wotani, kodi iwowo ngati regulator apitirizabe kupanga regulate zimene lero zikupangira kuduna wa za kweneche. Nanga iwo roho yawo yopanga mtengo ziko munomo atumena kuti price build up imene ikuoneka lero ndi kumene zimagula kuyambako. Kodi imene iyi structure yake ikuoneka bwanji kwachoti mmene momwe ndikuti ena achokamo mmene anena panko kuti ngati muyang'ane even ndi anthu amene amapita ukapanga mugwirizano mmene ukasainira amene amasidwa anali amene sonena kuti anali wofunikira kwambiri amene amayendesa za mafuta angati maregulator amene opanali bayi. Kodi nanga mugwirizano umene build up ya price yathu ikhala yotani ikuoneka ikutipasa chithunzi chotani. Ndafotokoza kunena kuti pakali panopa kuti pitizebe kuti tipeze mafuta ine ndikanakondwa dziko la Malawi likanakhala kuti laganiza moti mwina inde tizigula ku maiko amene amagreement kuba kuti tikhale ndithu ndi priority imene tibakhala nayo kumbuyo pa PK akumbuyo ku wanduna timakhala ndi guaranteed letters of credit amene timabaka ndi mabank osiyana chaka chonse kuti awawanda amene azitipasa drama zokulira mafuta chaka chonse chino. Ndiye kunalibenso wina okayikira priority inaperekedwa kumeneko kuti pakali panopa priority apereka ukuku kodi zitakhala kuti mwina pena pake zapoponya zinthu. Mumvesese kunena kuti kumbuyo ku mafuta amaoneka ngati business amaikidwa ku private sector rate. Ngona ngubwera apia eo anokuma kuti izi zene ndani a private ndi ikalenga di business ifeyo aboma zingopanga regulate mtengo ona kuti sakubera Malawi ayi mtengo ifandamene zikonza kwapasa ka profit kawo kamene kali kuvomerezeka ni malamulo.
Ndeizizi zimachitika munjira yona kuti wina aliyense amaziziwa, amazivomera, amaziona. Koma lero pakali panopa tinganapempha nduna kuti atakhala ndi program yapadera kufotokoza kuti koni ndondomeko yapakali panoyi ipitiriza bwanji kupereka mafuta kwa Malawi, ndipo ipereka bwanji confidence kuna kuti mafuta akhala kupezeka. Chachiwiri kuti kodi nanga popeza pakali panopa tikutenga mafuta amene wa government to government, ena amene tachosamwa engo ukhala wotani pakuti timafuna kuti kunsikako misika ikuzumuke, misika timanena kuti market confidence. Kuti anthu akamana kupaga price mitengo yawo asangopanga siku ndi siku fachoti sakuziwa kuti mafuta akatenga kuti ontengo zakhala wotani. Zimene zozo zimabweresa ndondomeko yabwino kunsika. Deti kana kuona nditu anduna akanakhala kutiso apitirire zimene akupanga zabwinozi wafotokozera Malawi ndikutenga akti imene inalipo yakaleja ndi yanyuwani ndikufotokoza kusiyana kwake kuti ubwino wake posiyana ndi makita awiri amene wawo ndi anthu amene akhale patsogolo kuyendesa pika imwe kala mukufunsa nduna kuti kodi pakali panopa anduna aku energy iwo udi no weni or Minister of Energy ikupanga chani papoyamba amakhala ngati ex official kumindonera mafuta koma lero khala ngati amene ali patsogolo khala ngati ndi regulator sopano ndiyeno pamene baba panafunika kuti afotokozere to step kuti kama afotokozera so ani zikhala ngati ufotokoza zinthu zoona pakati panopo mwina tiungwa manga anthu mmasambabe ofotokoza zinthu zimene tiukamba kunena kuti monga nduna ndingonena 51 million ititengera 4 weeks or 3 weeks ikhala itatu mafuta ena akuchokera kuti kodi chikuti futa ndishari kuti zipange pakali panopa tikhale pazinya kuti pakali panopa mafuta tapeza oyamba zana mafuta ziko muno akhala akubwera 51 million zikhala zikubwera every month fatimene tikufuna ife mai muno ndi 50 million pa mwezi. Correct. Okay. Akaka nikadonto kamene kakubwera nikadonto kenge nikadonto kamvula kutamwera pasi katisari pomwepo PK Mafunso aduna ayanke. Very good. After 51 million, what next? Anduna ndakuthokozani kwambiri akapito. Anduna ukuku munikire on two very key issues. Number one ndi imene yakumalizira kuti tikunena za 51 million. Congratulations for the 51 million imene sitinayione m'maso ikubwera. Koma imene yoyo tikuziwa tonse ndi ya mwezi umodzi. 3 to 4 weeks. We should be looking at 3 weeks. Chifukwa panopo discuss imene yakabwera amwedwa kwambiri amene wamwachangu. So chichitike nchana after the 51 million after the 1 month. Kodi planning yathu no yaima pa mwezi kuli maganizo anji after mwezi wo 51 imene ita 1 month. What next? Number 2, imene mukuyenera kuyiunika kwambiri ku parliament nkhani itatuluka. Kuna zatuluka mawu siyana amene ananena John Banku kuti ayi ndi njira imodzi imene boma likupanga yofuna kuzembesa chuma cha dziko. Pali maganizo oti involvement agreement in the government to government already zikuti boma to boma. Ma agencies ena aboma tiekeze merayo noki maimene PIA ma private atengapo gawo lotani muchochitika chimenechi chifukwa zimene akufunsira anthu zimenezi it's obvious kuti boma city machita business nthawi zonse everybody knows about that. Involvement ya private sector and these other government agencies including the regulator MERA in this government to government deal as we stand now ikunikidwa motani mafunso awiri ene amene afunika very good clarity honorable minister. Rumo kwambiri nditokoze bwana kapito chifukwa chakufotokozera kwa bwino kwambiri komanso kuperekapo maganizo ena amene akhoza kuthandizira nkhani ya mafuta amene akubwera under this arrangement 51 million liters ili afotokoza bwino kwambiri kuti akhoza kutengera mwina masabata anayi kupeza kuti mafuta aja ata imene timagwirisira ntchito mafuta padakali pano. Zimenezi zikhoza kuchitika kwambiri chifukwa chakutinso pali jerimati panic buying kuti anthu akugula akupanga anticipate kumene mafuta akhoza kusowanso. Koma tizindikire kuti 51 million being ya emergency ikutanthauza kuti ndondomeko zina zikhalire zija zilipo zimene panopo izangovutika chifukwa cha ma disruptions amene tawatchula aja.
pamujana fotokozera kuti from the port of Dar es Salaam timalandiranso mafuta ochuluka. Mafuta amene achifoti mmene tikuona pano magalimoto onse amene akuyenda awa ndipo akuyenda chifoti mafuta akubwera koma kufikira kuma filling station. Ndekuti tabwera 51 million liters imene anthu ndikumadziwa kuti mafuta awabwera akupezeka filling station ina iliyonse. Black market ija imafa yokha chifukwa ndizera palibe amene adadzera kuwa mafuta kumeneka. Anthu panic buying ija imatha mwazionapo mbuyo kuti akangopezeka mafuta ndi 2-3 days kafa ina filling station alijereja yatha. Zimene zithandiza kuti panic buying isakhalepo komanso aja amene akuti patsabe ma suppliers aja akhala akubweretsabe ndekuti tayamba kupanga stock ma reserves kwathu kuja pang'ono. Tingatsikire pa mlingo mmene timafunawo pakamodzi koma zitithandizirabe because muzaka zimene zapitazi takhala tikumakhalabe kubwerera kusafika ndi half yomwe yakuma reserve kwathu. Kuti tafikira pa level imeneyo tikhala utapanga stabilize. Nkhani ya role ya ma agencies ena mu government to government agreement. Government ndi government kumvana kuti pachitike chichi. The governments appoint my agencies out. Chimodzi ndinalira mu limene makambita parliament lija kuti pafunika padzakhale agency ya boma imene ikagwira ntchito imeneyo yolowa mu mgwirizano imene government to government yo ndipo nkugwirizana kwawo mafungo a nyumba ya malamulo kuja anamvana kuti agency imene itchulidwe momveka bwino kuti ndi nthambi ya boma imene in this case ndi NOCMA. Ndifotokozere pano kuti chochitika ichi cha 51 million liters NOCMA ndimene yagwira ntchito yogwirisa yokhala agency ya boma imene anafotokozera mafungo a nyumba ya malamulo mu chipalamulo limene NOCMA itakhala bungwe lopanga zimenezo ndipo apapanso mugwirizano wa boma to boma NOCMA yagwirapo ntchito imene yokhala agency imene boma yagwiritsa ntchito posayinirana ndi agency yonga NOCMA yomwe kudziko wanza tu. Alo mukupitirira ndona? Ayi ndimatero kuti ndekuti NOCMA sidachotsedwepo koma mabungwe ena onse ngati achina PIL amene nda private wa komanso amelawa zimenezo ndekuti they are regulator lero akonza soti fotokozera kuti kodi akusewera polo yotani as regulators koma for now I can say kusayina kumene ojitika bungwe la boma ndi bungwe linaso la boma the other side. Okay, that's clarity. Jonah, pomaliza pake ukuthi banje anduna asinatseke. Kutokozera akapito kuti tipezo zokhazikika kuti fundo limene lili likhale ngati kuti lafika kumapeto. I remember mtsogoleri wa dziko lino adanena kuti kumandiliro kana mwezi uno wa January ma officials ena from the United Arab Emirates akhala kufika mdziko muno kuti adzamalizitse some technical issues kuti mina our government to government deal ndi dziko limenelo chitokhala ngati kuti tafika kumapeto chifukwa mwina ngakhale sizinanenedwe bwino apapa zimene tikugula probably kudzera ku Kenya kugula ku United Arab Emirates definitely tikugula pa mtengo wokwera tukayerekeza mwina ndi mmene timagulira kumadera kwina. Anduna kumambira amanena kunena kuti the government to government deal iyi tikufuna kuthana ndi madobadoba mmene anthu ankanenera singaoneka kuti Kenya ndi dobadoba komabe in this deal Kenya ndi dobadoba ndi middleman because tukudzera bimwa Kenya kupita ku United Arab Emirates ndiye kuti mitengo yake ebe ndiyokwerera. Ndikanapemphanso kunena kuti ma gray areas tumene tikuoneka what they are there in terms of kuti transparency from deals ngati awawa ndi wanje nawene kapena sinkushandulana nena kunena kuti tikhala akuloda ma truck ena kuchokera ku Tanzania. There are over 1,000 trucks amene afuna mafuta amene wa aloyeni tibitsanawo kuti ndiye kuti miso yake ndiye akinaziweka yomweyi muona ndikunena kuti pakale kachimpirikiti ndithu kuti afike kuno even the cost itself tikuuza matraki athoka kapena ngakhalenso ena akunja
kuchulukirabe mwina zijatinkanena kunena kuti za sitima zija arona kuti pano patipo mozi could cut across solo that ndimachindere pamenepo PJ ndikukumva John Pitiliza. Yeah, temanena kuti nasiya pamenepo kuna kuti mwina kusenga liboma kuti tichite magawi yathu ndi ya United Arab Emirates idasiya kumapeto kapena kuti tidoweso komatsira Kenya ngakhale lidziko kumabe doba because Kenya is still a middleman in this kind of a deal. Ndikukumva kwambiri Jona wabweresa element ina yake yopasa chidwi pamenepo ndikuthokoza kwambiri akapito mawu anomaliza nthawi yathu yatha koma ndingwalonjeza omvera athu kuti program imene itiyipitiriza mawa chifukwa clarity yake imene timayifuna isikubwerabe apa we need to dig deeper akapito mutseka bwanji ine chimene ndingapemphe makamaka ndikuwathokoza anduna nthawi zonse mmatithandiza kuti anthu amvese koma ngati ndifotokoze pakali panopa anthu akufuna kuti amve uthenga weniweni umene uchitike pakali panopa Okhuzana Ndi Mafuta ngani iyi amalawi atopa nayo ndikuthokoza kuti mukufotokoza kwambiri koma ndikanakupemphani inuyo kuti somutamafuta ndi anzano kupomaku akuenejewo akumera ndi ena akakhala ndithu ndi mwayi wokumana ndikuti atifotokozere bwinobwino ndondomeko zimene zilipozi pachoti pakali panopa wina aliyense kulankhula talankhulana lero wanzunguza mutu tazungulira pindu pakali panopa nkofuna kuti ditupitizebe kubasuka investese kuti kodi mafuta mziko muno aphesera bwanji wapakali panopa ndikuganiza kuti mwina mitunso yazungulira kwambiri then ndingokupemphana nduna kuti mutithandize. Yeah. Zikomo kwambiri akapito anduna mutseka bwanji ndithokoze kwambiri ine komanso ndiwathokoze bwana kapito achifuwa ngonyanya kuja kuti is always available and we provide upangiri ozama kwambiri nkhani iyi ndiyayikulu kuti nkhani imeneyi tipereke mafunso tipereke mayankho opereka mayankho onse opereka mayankho mafunso onse nkofunika kupitilira kubwerabe ndi information ituluka and that information ndinafotokozera bwana kapito itenge nsogera kwa amene amakhala atapatsa ntchito yokhala ndi information imene in this case empolawo lokuti tiventhwe anduna energy ineyo I'll make this undertaking kuti amene watitengana nawo tipange address a comprehensive press conference imene ikhale ndi details where all these media houses can be there and pose questions on behalf of Malawians kuti nkhani inayo pati tikuona nayo pati mafunso semumapeza apa ndimapanga take note so that apangidwe address in the conference in the that can be released by press conference. Chabwino ndikuthokozeni kwambiri amene onda nduna azofalisa nkhani tikuvomerezana pano kuti njaikulu mafunso achuluka ndiyeno